Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Zedi le 4 Desanm. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten. Dan bilten tanto, lapolis in ranvers son desizyon ki ti pran resaman kot i ti pe nepli raport dan bann landrwa kot in annan bann pti aksidan lo semen piblik. Lasanm Komers i dakor avek desizyon gouvernman pour retourn tyek dan sistenm banker. Victoria Health Clinic i premye klinik prive pour annan son prop MRI. Touzour dan bilten, en group clearing agent in diskit lo bann diferan defi ki zot fer fas avek pour kolekte marsandiz lo por dan en rankont avek Minis responsab pour Komers ek bann o zofisye ladwann. Nou pas lo bann detay aprezan. Lapolis in ranvers son desizyon ki ti pran resaman kot i ti pe nepli raport dan bann landrwa kot in annan bann pti aksidan lo semen piblik. In dir ki pe retourn lo bann prosedir ki ti annan oparavan. Sa i swiv konsern ki manm piblik ek bann lakonpannyen lasirans in eksprimen. Apre ki lapolis ti'n dir le 27 Novanm ki pou nepli raport dan bann landrwa kot in annan bann pti aksidan transpor lo semen oubyen lezot landrwa piblik, in aprezan revwar sa lanons. Sa apre ki manm piblik in eksprim serten konsern lo sa sitiasyon. Nou kontan ekout piblik, savedir i annan konsern. So nou fer sir ki nou fer the right thing pour manm piblik. E se pour sa rezon ki nou back to mannyer nou ti fer avan. So ankor enn fwa, nou pe lans en lapel ki nou pe retourn parey nou ti abitye fer. E nou bann gard, tou zofisye in ganny met okouran pour zot attend scene aksidan. E piblik kontinyen fer zot rapor aksidan. Kontinyen call, either zot call ou zot raport in person. E nou, nou la pour nou asiste zot. E prose pour lasirans, tou zafer i ankor parey. So, napa nanryen ki nou pe sanze la. Sirentandan Jeffrey Antoine, ki responsab seksyon trafik, i dir i annan plizyer prosedir ki lapolis i swiv ler i annan en aksidan. Ler nou ariv lo en scene, premyerman, nou bezwen analize si i annan casualty. Si i annan casualty, nou deal avek, nou rod lasistans neseser ki annan. Apre sa, nou swiv par obstruction pour nou, si i annan okenn obstruction, keksoz ki dan semen, enkli transpor, nou debarke pour nou kapab tir zot lo semen e les trafik kontinyen flow. Apre sa, nou get lo kote witness, si i annan okenn dimoun ki la, ki'n temwanny sa lensidan. Ler i fini, nou fer sir ki si witness i la, nou annan bann kontak ki nou pran. E la bann prosedir i ganny fer, si fodre fotograf scene, nou fotografe, e nou analiz lofans ki'n ganny komet pour nou kontinyen nou lanket lo la. Rezon det ki nou mark semen, nou fer tir transpor, se pour nou kapab pran meziraz. Nou pran meziraz, e sa i ganny en sketch plan ki desinen. I montre tou le de driver sa sketch plan ki'n ganny desinen. Sirentandan Antoine i dir sa revizyon in osi ganny fer apre ki zot in ganny kontak avek lakonpannyen lasirans. Pandan sa moman la, nou'n annan serten call ki nou resevwar sorti kot bann lakonpannyen lasirans, akoz i annan bann endividi ki ti pe al kot zot, ki pe claim ki lapolis pa pe donn zot zot rapor, etsetera. Me sa, intern, nou'n deal avek, nou'n sort out sa issue, e nou'n enform tou nou bann zofisye lapolis, tou stasyon, tou commanders, ki nou bezwen kontinyen provide zot avek zot rapor, menm si en dimoun i vini, i vin raport kot kordgard, nou pran tou zot bann detay ki zot annan, e nou fer prosedir ki merit ganny fer pour zot ganny zot rapor lasirans. Dan bann ka kot manm piblik pa oule lapolis vin asiste zot lo scene aksidan, la osi i annan serten prosedir an plas. Zot, zot menm, zot kapab esanz zot lenformasyon antre zot, driver ek driver ki'n enkli dan aksidan, e zot annan 24 erdtan pour zot raporte ek lapolis. Ler zot raporte, apre sa, si zot le okenn rapor pour al kot lasirans, lapolis i nou devwar pour nou donn zot zot rapor pour al kot lasirans. Lapolis osi fer rapel bann motoris ki zot devret raport bann ka kot zot tap en zannimo dan semen parey lisyen, akoz la osi souvandfwa i annan domaz ki arive avek sa transpor. Lasanm Komers ek Lendistri, SCCI, in akey desizyon gouvernman pour ki tyek i retournen konman en form peyman dan sistenm banker Sesel. Lasosyasyon bann marsan osi in byen resevwar sa desizyon. E lasosyasyon banker, li, in dir ki pou bouz avek desizyon ki'n ganny pran, me toudmenm ankouraz endividi e biznes pour kontinyen bouz nimerik. Swivan lanons Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman, ki tyek i retourn dan sistenm banker, SBC in rod lopinyon plizyer antite lo sa size. Sekreter Zeneral Lasanm Komers ek Lendistri, SCCI, Yohanna Pillay, i dir ki sa lasosyasyon i dakor ki lemonn i bezwen bouz nimerik, me ki bann biznes Sesel i ankor bezwen letan pour adapte. Nou'n vwar ki i tre enportan pour nou fer bokou sensitization campaign lo sa digitalization platform. Apre, en lot konponan i tre enportan, bann biznes ti pe regarde the fees ki involved in using these platforms, akoz ler ou ti pe servi cheque, ti napa en gro fee affiliated with it. Whilst the bank ti pe osi met devan zot bann konsern, parey Minis ti pe koz lo la yer swar, ki i annan ta bounce cheque. Now, ler nou ti'n fer meeting avek tou stakeholders, wholesalers, retailers, the Retailers Association and the Central Bank, including the Bankers Association, nou ti met devan bann propositions, like, si en dimoun i vini, i donn ou en bounce cheque, lapolis i devret kapab rantre, have a case and have a penalty, have fines, e i pa kapab en pti porsyon dimoun ki pe mal fer, petet i afekte to the whole operation. Akoz, especially wholesale and retail, i annan ta tranzaksyon ki pe pase toulezour with goods moving from one place to another. Nou pa pe dir we don't want to go into the digital platform, we want to, me selman i tre enportan ki tou dimoun i anliny ek kanmarad. So, mwan mon krwar nou devret annan en kontinyasyon, i pa zis fini la. Kontinyen annan sa bann meeting ek tou bann stakeholders, parey bann telecoms, i tre enportan. Apre, i annan bann lezot payment platform ki anvi antre osi, donn zot sa loportinite, zot osi to offer other services as well. Donn private sector a platform kot i annan a variety of choices ki zot feel konfortab pour zot go on board. E nou war li as a win-win situation. It's not a one-sided vision, it should be a win-win for all. Lasosyasyon bann marsan osi in donn preski menm lopinyon. Chairman sortan sa lasosyasyon, Louis-Anne Jacques, ki pa'n kapab donn nou en interview, i dir ki dernyen lakonplisman kle konman chairman sortan sete pour diriz lasosyasyon marsan akote Lasanm Komers e bann group marsan mazer dan en demars kont desizyon pour retir bann cheque. Zot ti prezant en ka inifye baze lo levidans avek Minis Finans, an eksplikan ki bokou marsan ek marsan an gro i ankor depan lo bann cheque pour zesyon cash flow e bann tranzaksyon sekirize e o valer. Retir cheque konpletman ti pou kree lenteripsyon operasyonnel e finansyel, sirtou pour bann pti biznes, fourniser dan kanton e bann ki balans zot kont lo papye. Desizyon gouvernman pour retenir bann cheque i ganny vwar konman en laviktwar pour bann polisi pratik e konsiltativ ki siport stabilite biznes, konfyans dan supply chain e bann tranzisyon pli enkliziv ver bann peyman nimerik. Kanta lasosyasyon banker ki pa'n pare pour donn SBC en interview, me atraver en email, zot in dir ki bann labank pou kontinyen aksepte bann cheque, me vi ki bann cheque endividyel ti'n fini ganny tire dan sistenm, bann kliyan pou reganny akse avek bann liv cheque endividyel apartir le 1er Mars 2026. Lasosyasyon banker i ensiste ki progre enportan in deza ganny fer dan en sanzman ver en peyman nimerik e in demann bann kliyan pou kontinyen servi bann platform nimerik. Bann biznes ki pa ankor adopte bann solisyon nimerik i ganny ankouraze pou konsilte zot labank pou idantifye bann opsyon pli apropriye pour zot bezwen. Premye klinik prive isi Sesel i aprezan annan son prop MRI. Sa i Victoria Health Clinic Anse Etoile. Sa i en masin ki tir portre detaye dan lekor imen e sa kalite MRI i le sel ki annan dan pei. I pou amelyor kapasite pour detekte maladi, redwir letan espere e permet tretman pli vit e pli efektiv. Victoria Health Clinic in envit Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, bann profesyonnel lasante e travayer dan diferan klinik prive pour vin vwar sa lekipman ozordi. Plis detay dan nou prosen bilten. Retar dan prosesis pour retir kargo, sirtou bann ki annan marsandiz ki gat vitman ladan, konzesyon dan por, sirtou letan i annan bato krwazyer, i form parti serten defi ki bann clearing agents i fer fas avek. Sa bann pwen ti ganny diskite dan en rankont ant Minis responsab pour Komers, Pierre Laporte, ek en group clearing agents. Osi prezan dan sa rankont bomaten ti reprezantan Ladwann ek Departman Komers. Konman en pti leta zil, Sesel i depan bokou lo lenportasyon. E sa bann prodwi i antre dan pei, swa par avyon ouswa bato. Dapre serten clearing agent, ki responsab pour kolekte marsandiz pour bann biznes letan i ariv Sesel, prosesis koleksyon lo erport konpare avek lo por i pli fasil. Serten defi ki zot rankontre lo por se retar dan prosesis pour retir kargo, konzesyon dan por e mank parking. Custom, anler son problenm avek son sistenm. Ok, ler fini kot processing bill, ou vin kot Land Marine, Land Marine i annan problenm anler mank stacker, mank transportasyon pour anmenn container lo site pour verifye. Annefe, tousala i bann pti konstrent. I annan letan perdi osi, kou perdi dan trafik osi, ok? Epi nou bann biro osi, nou pa one stop shop Sesel. I annan bann biro ki i lwen kanmarad. Se zisteman pour rod solisyon pour sa bann defi e amelyor servis ki ladwann i donnen lo por ki Minis responsab pour Komers, Pierre Laporte, ti organiz en rankont ant en group clearing agent ek bann o zofisye ladwann. En lot lobzektif sa rankont se pour amelyor relasyon travay ant ladwann avek bann clearing agent. Nou koz lo ease of doing business, setadir ekosistenm pour biznes, pour envestisman. I enportan ki nou annan en sistenm customs ki efikas, ki vit. Mon krwar nou'n fer serten progre dan lepase. Parey nou konstate, lenpresyon ki mon pe gannyen se ki lo airport, keksoz i mars byen. Rezon nou'n zwenn, se ki mon ti anvi anmenn bann clearing agent, bann dimoun ki clear marsandiz pour dimoun, avek Departman Customs, pour asiz ansanm, pour vwar kwa sa bann problenm, akoz sa bann problenm, ki solisyon pour sa bann problenm, e ki time frame nou pou rezoud sa bann problenm. Sa ki la ozordi, i bann manm lasosyasyon clearing agent. Mon pa ti aware pour dir pa tou dimoun ki dan lasosyasyon, nou konmans koz ek zot. But next week, e bann lezot sesyon ki annan, nou pou envit tou clearing agent, pa kapab les deryer akoz ou pa dan lasosyasyon. Swivan sa rankont, Minis Laporte ansanm avek bann ki ti prezan dan sa rankont ti fer en letour lo por kot la i ti al vizit bann diferan servis ki ladwann i ofer. Sa vizit ti donn li loportinite pour war kondisyon bann batiman e osi enterakte avek bann travayer. La nou pe rod solisyon rapid, be apre nou fer evalyasyon the whole chain, depi bato pe vini deor, bato i dan por, marsandiz i ganny tire, dimoun i vin pey zot tax. So the whole chain nou pou regarde kote bann pwen feb i ete, avek en lide pour annan en plan d'aksyon pour nou adres sa. E nou ekspekte ki ler nou fini, i pa pou parfe, me selman i ava bokou pli bon ki i ete ozordi. I pa normal ki Moris, par egzanp, keksoz pe mars bokou pli vit ki nou, e ki pour nou, i pa pe mars byen. Minis Laporte in osi donn son langazman pour kontinyen travay avek bann clearing agent ek ladwann pour ki sitiasyon pour retir marsandiz lo por i amelyore. 89 ansyen etidyan Liniversite Sesel ki'n konplet zot letid sa lannen in graduate la bomaten dan en seremoni ki'n fer dan auditorium Liniversite Sesel. Zot in kalifye avek diferan kalifikasyon o nivo ki enkli diplonm, degre ek masters. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ek Premyer Dam, Véronique Herminie, ti osi asiste sa seremoni parmi lezot minis, o zofisye gouvernman e envite. Sa lannen i fer 16 an depi ki Liniversite Sesel i egziste e 14yenm group etidyan sa liniversite ki graduate. Sa 89 etidyan in kalifye swa avek sertifika, diplonm, premye degre ou degre master. Zot in swiv diferan progranm tel ki ladministrasyon biznes, ladministrasyon piblik, konpyoter ek sistenm lenformasyon, lanvironnman, ledikasyon, travay sosyal e lape ek rezolisyon konfli. Ler i ti adres zot ek lezot envite, Sanselye Liniversite, Manmzel Joëlle Perrot, ti koz lo bann lakonplisman sa lenstitisyon ziska prezan, son bann plan lavenir ki enkli lentrodiksyon bann nouvo progranm letid, nouvo partenarya e osi pour ankouraz plis etidyan etranze pour zwenn UniSey. Today, we gather with joy and gratitude to specifically celebrate our students' remarkable achievements as they have worked diligently, learned extensively, and truly excelled. We also proudly honor the inspiring spirit of our national university, characterized by resilience, creativity, and a steadfast dedication to creating more opportunities for the Seychellois people. We are here to celebrate the culmination of years of dedication, hard work, and intellectual pursuit. We are here for you, dear graduates. You have earned not only a new higher education qualification, but a story of resilience, curiosity, and service, and you have demonstrated the fortitude required to lead in a complex, rapidly evolving world. We are all here not just to witness a ceremony, but to acknowledge a commitment, a commitment made by each of you to your own growth and by this university to the intellectual and developmental future of our Seychelles. Graduands, on behalf of all of us at UniSey, I offer my deepest, most heartfelt congratulations to you. In osi remersye Sanselye sortan Liniversite Sesel, ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan, pour son bann gidans okour sa bann dernyen lannen, e remersye nouvo Prezidan Patrick Herminie pour son lentere dan UniSey e lankourazman ki in donn zot ziska prezan. Ti annan pri e rekonesans spesyal pour bann etidyan ki'n montre lekselans dan zot kors respektif, tel ki bann ki'n ganny degre premyer klas, distenksyon oubyen kredi, osi byen ki bann ki form parti konsey etidyan. Parmi bann rekonesans spesyal, i annan Monique Choppy, 25 an, ki apard sorti meyer dan son kors, in osi resevwar pri S4S Colin Morel pour son lakonplisman dan letid lasyans lanvironnman. Monique i travay Fondasyon Zil Sesel, SIF. I pou aprezan al fer son degre masters ki dir pou relye avek lanvironnman. Mon'n travay dir pandan sa 3 an, so mon'n ekspekte pou ganny en pri, mon pa'n ekspekte pou ganny tou sa ki mon'n ganny ozordi. E mon'n zis reste motive, mon pa'n dekouraze. E of course, ou bezwen sipor. Mon ganny en ta sipor from mon fanmir, mon bann zanmi, and of course, mon bann lecturer. Zot konnen ta lo zot topic ki zot spesyalize ladan, e i fer li pli fasil pour aprann keksoz from dimoun ki pasyonnen lo sa ki zot fer. Shamira Bastien, li, apard son bann rekonesans spesyal, in osi ganny pri Dwayenn Liniversite Sesel pour son kors respektif. Mon ti pe fer Diploma in Computing and IT. Mon'n ganny Dean's Shield and Best Performer. And I feel very proud. It was very tough. Selman nou annan bon teachers and mon bann classmates osi were very friendly and very helpful, very supportive, and my family also, my mom, everyone was really supportive and very helpful. Pour Best Performer, mon pe mazinen pour akademikman, mon'n byen fer, e pour Dean's Award, mon krwar i pour sa proze ki mon'n fer. Mon apel li Omnispa, many spas in one place. Mon pe currently intern kot Cable and Wireless ziska Fevriye. Mon pe hope pour al fer mon degre in computer science and mon pou swazir data science as a specialism, first specialty, yes. Angélique Reddy, 31 an, manman en pti garson 9 an, in osi fer tre byen dan son letid e in ranport dezyenm pri dwayen dan sa seremoni. Mon travay Seychelles Maritime Academy, Akademi Maritim. Laba mon en registrar. E la kot Liniversite Sesel, mon ti pe swiv en progranm Business Administration, Specialization in Marketing. So, mon'n fer 3 an e ozordi, the accomplishment is here today. Letan mon ti'n fini, mon anler, by the time mon asiz anba, mon dir, "Okay, la, nou get la, sa manman, mon fini fer sa ki annan pour zot fer, and then we go home." Yeah, mon pa'n ekspekte sa award. Mon vreman kontan. Tou etidyan Seselwa ki'n ganny en premye degre premyer klas, i otomatikman kalifye pour en labours gouvernman pour zot al fer zot degre masters. En nouvo sef egzekitif in ganny apwente pour diriz Lotorite Servis Finansyel, FSA. Msye Pascal Morin in pran sa pozisyon apartir ozordi. I ranplas Randolph Samson ki FSA in dir in termin son kontra. Msye Morin i dir i annan en masters dan lalwa banker e finans enternasyonal. Pandan son karyer, in travay dan pozisyon senior dan servis piblik, dan prive e osi avek lorganizasyon enternasyonal. Lotorite i dir pou donn Msye Morin tou sipor neseser pandan ki i pran son nouvo responsabilite e diriz FSA. FSA i osi asir piblik ki sa tranzisyon leadership pou byen pase e ki stabilite dan sekter finansyel pou reste garanti. Validasyon pour stratezi nasyonal lo propriyete entelektyel i ariv dan son bann dernyen faz. Divizyon Komers in diriz en latelye 2 zour resaman pour validasyon stratezi nasyonal lo propriyete entelektyel. Plizyer bann parti prenan kle ti prezan pour finaliz sa proze ki'n komanse depi 2010. Me zot in ganny serten retar dan zot travay. Aissata Diaz, zofisye komers, i dir ki atraver lasistans en eksper dan domenn propriyete entelektyel, ARIPO, ansanm avek lezot parti prenan, in fer ki sa proze in ariv lo dernyen staz e pli tar zot pou rod laprouvasyon pour kapab enplimant li e servi dan sa prosen 5 an. Nou annan diferan laspe IP, nou annan policy ki i tonm kot Trade, nou annan laspe rezistrasyon ki kot Registration Division, nou annan laspe enforcement kot i annan bout ki Customs ki bezwen fer, apre i annan bann bout ki lapolis ki fer, epi nou annan osi bann different IP agents, savedir bann diferan agents ki zot, si bann dimoun enternasyonal pe vin protez zot IP Sesel, they need to go through them. So, ou a kapab annan fragmentation, so nou'n anvi fer en strategy ki nasyonal ki pour Sesel, ki nou tou nou pe viz en menm direksyon, e osi nou fer li align avek nou National Development Strategy, ki an kolaborasyon avek Economic Planning dan nou minister. Nouvo reprezantan permanan Sesel kot Nasyon Ini, Anbasader Viviane Foctave, in prezant son kredansyel avek Sekreter Zeneral Nasyon Ini, Antonio Guterres, New York. Anbasader Foctave in transmet li bon swe Prezidan Patrick Herminie e remersye Nasyon Ini pour son sipor pour bann pti pei zil ki pe devlope. Sekreter Zeneral Guterres in felisit Sesel pour son zefor dan devlopman dirab. E a lokazyon Lazournen Enternasyonal Volonter ki demen, Vandredi le 5 Desanm, CEPS in rann omaz son bann manm ek partner pour zot langazman anver bann kominote ki dan bezwen. Tenm sa lannen, Tou kontribisyon i enportan, i soulinyen ki tou zefor volonter, gran ou pti, i annan en lenpak enportan. Volonter i ranforsi koezyon sosyal, siport bann kominote vilnerab e i en pilye lasosyete. CEPS i demann gouvernman ek piblik pour promot e siport volonter, rekonnet kontribisyon e ankouraz tou dimoun pour zwenn sa zefor felisitab pour sanzman pozitiv. E Sosyete Lakrwa Rouz pe osi rann omaz a dedikasyon e limanite bann volonter atraver lemonn, e sirtou bann ki'n ganny blese oubyen perdi zot lavi pandan ki zot ti pe servi dan bann kondisyon difisil, a lokazyon Lazournen Enternasyonal bann Volonter ki selebre demen. Gide par son set prensip, Lakrwa Rouz Sesel i fer resorti rol vital ki bann volonter i zwe pour anmenn lespwar ek soulazman pour bann kominote. Anba tenm Tou kontribisyon i enportan pour Lazournen Enternasyonal Volonter 2025, tou dimoun i ganny envite pour rekonnet ki menm bann pli pti akt solidarite i kapab fer en vre diferans. Bann volonter Lakrwa Rouz i kontinyen donn sipor dan sekour dezas, premye swen, lasistans psikososyal, mitigasyon sanzman klima e langazman lazenes. Lorganizasyon i eksprim son gran rekonesans anver tou bann volonter. Dan nouvel spor, lekip ASU ti bezwen zwe 4 set kont Premium Cobra Ladies, lekip ki sorti dan distrik Mont Fleuri, pour zot ranport sa match 3 set lo 1. Dan sa match, ASU pa ti pe zwe avek lekip konplet, me sa ki ti la ti ase pour fer sa diferans. Bann pwen for avek Gervais Dubignon. Lekip ASU ti vin zwe sa match kont Premium Cobra Ladies selman avek lanmwatye zot lekip. Me leksperyans Jerry Nabonne e Petra Richard ti sa ki ti pe anmenn sa lekip sorti Anse Royale. Boner dan premye set, ASU ti pas devan, ler skor i vin 3-0. Premium Cobra Ladies ti dousman dousman antre dan sa zwe, ler zot ferm lekar e met skor egal boner dan sa set, lo skor 5 lo 5, skor ti reste pre ziska 8 partou. Jerry Nabonne avek son bann koekipye ti pli anvi sa premye set, lo latak Petra Richard, ASU i pas devan e fer skor vin 15 lo 12. Sa ti fors lantrener Nalletamby pour pran en premye tan mor dan sa set. Olye kas tempo ASU, sa lekip sorti Anse Royale ti re-antre dan sa match pli for akoz la zot pas devan e agrandi lekar lo skor 19-14. Le moman ki skor ti ariv 23-19, ASWU pa ti fer okenn fot, la zot ale pour ranport sa premye set, lo skor 25-18. Dezyenm set, Premium Cobra Ladies ti konmans sa set for, ler zot pran en lavans 5 lo 2. Petrina Victor, li osi avek son koekipye, ti'n ganny en lelan, ler zot agrandi lekar pour fer skor vin 7 lo 2. La ASWU ti regroupe lo tan mor lantrener Sizet, akoz la i santi ki skor ti pe kit son lekip. Cobra Ladies ti kontinyen lo menm lelan, ler zot fer skor vin 10 lo 4. En mankman konsantrasyon lo lapar Premium Cobra Ladies i fer ki ASWU i ferm lekar pwen e met skor egal 14 partou dan sa dezyenm set. Skor ti reste pre, e la keksoz ti vin en zafer pran rann ant le de lekip. Ziska ler ti'n ariv 17 partou. ASWU i pran en pa devan dan sa dezyenm set, ler ki i pas devan pour premye fwa, lo skor 19-17. Cobra Ladies ti montre en pe rezistans ver lafen sa dezyenm set, ler skor i vin egal 24 partou, me ankor en fwa, se ti leksperyans Jerina Bonne e Petra Richard ki ti pe fer sa diferans, san oubliy zenn fiy Loutra Elizabeth ki ti pe fer bokou fraka dan sa match. La ASWU i ale pour ranport sa dezyenm set, lo set skor 26-24. Avek match ki ti'n antre dan en trwazyenm set, e ASWU ki ti'n selman annan en zwer lo zot ban, ti evidan ki lafatig ti'n konmans antre. Ankor en fwa, sa lekip sorti Mont Fleuri i reagrandi zot lavans e kree en lekar ler skor i vin 10 lo 3. Dan sa set, Cobra Ladies ti vreman montre en pe zot kalite, ler zot agrandi lekar lo skor 15 lo 7. En comeback pa ti pou enposib pour ASWU, me la Cobra Ladies ti senpleman sa meyer lekip, pli determinen lo court. Petrina Victor, Tanya Solin e Katrina Sinon ti pe fer byen dan tou departman, latak e menm defansivman. Klerman, ler resepsyon i marse, latak i marse, menm blok i marse, Cobra Ladies ti kapab fer en diferans. En legzanp la, dan sa set, Cobra Ladies i reste devan e fors match pour al dan en katriyenm set, e la zot pran sa trwazyenm set, lo skor 25-18. ASWU ti konmans sa katriyenm set for ler zot pas devan e agrandi lekar par 6 pwen, ler skor i lir 9 lo 3. Klerman ti evidan ki ASWU pa ti anvi sa match al dan en senkyenm set. E de lot kote, Premium Cobra Ladies ti pe fer en bon pe bann fot endividyel ki ti pe fer ASWU akimil pwen. Sa bann fot ti fer ki sa lekip sorti Mont Fleuri ti reste deryer dan sa enn set, malgre labsans Marie Ball dan sa lekip ASWU. Sa lekip sorti Anse Royale pa ti pe santi zot dan danze, parski sa bann zwer lo court ti ase pour fer lesansyel. Avek en lekar 10 pwen, ler skor i lir 22 lo 12, ti pou napa en fason pour ASWU perdi sa set e menm sa match. Skor ti fini 25-17 e ASWU i ale pour ranport sa katriyenm set pour fer skor fini 3 set lo 1. Performans lekip in amelyore apre dernyen match ki nou ti zwe de wikenn pase. Nou'n war marmay in en pti pe pli konsistan lo servis, resepsyon, en pti pe. Me selman i annan de trwa fot ankor nou bezwen aranze lo la, parski la nou napa okenn match league ziska sezon, ziska lannen prosenn. Nou annan en konpetisyon en semenn ki pe vini la devan nou, so match ti pa'n mal ale. Mon dir felisitasyon Premium Cobra osi ki'n vini donn en zoli match, en zoli prestasyon. E mon felisit mon bann zwer pour sa match ozordi. Mon dezapwente konpletman, konpletman. I mean, nou'n prepare, pa kestyon ki nou'n travay lo la, mon pa'n war nou'n fer nanryen marse. E pour mwan, i fer mwan krwar pour dir petet nou napa en bon lakord, mwan, pour mon zwer. Akoz i fer mwan krwar petet 4 an ki mon pe modifye zwer, pe tir zwer dan serten pozisyon, fer zwer lot pozisyon. Dan training i marse, apre ler nou vin la, nou senpleman pa eksprim nou lekor. E pour mwan, i fer mwan fristre akoz mon depans en kantite letan, en kantite letan mon depanse pour mwan prepar keksoz pour training. E ler nou vin la, nou dan plas montre pour dir nou'n aprann. Nou pa ganny legzamen. E menm montre nou pa montre, nou zis senpleman antre bann fot ki enpardonab e nou pou perdi match koumsa. Tenis de tab, se Godfrey Sultan ki gran venker konpetisyon Monthly Challenge ki ti fer Dimans. Sultan ti ranport sa tournwa lo diferan set, apre ki de lezot oponan ti osi fer trwa viktwar dan sa konpetisyon. Anissa Benstrong ek Ethan Abel ti bann venker pour bann fiy e garson junior. Konpetisyon Monthly Challenge ti lo en baz lig, lo kote junior, Ethan Abel ti reisi bat tou le trwa oponan dan son kategori, isi kont Angela Payet, i ti ranporte 3 set lo 2. Bann match ti pe zwe lo meyer 5 set. I ti osi bat Darian Nisset 3 set lo 1, e ti lo sa menm skor ki i ti bat Ryan Esparon pour li fini sanpyon sa konpetisyon Monthly Challenge. Ozordi konpetisyon ti ase oke. Me lafatig in antre dan pli tar, brital, me selman nou'n lager ziska in ariv dan final. Apar sa, tou keksoz ti oke. Mon ti kapab, selman mon ti kapab fer pli byen ki sa. Ryan ti fini dan dezyenm pozisyon apre gout en viktwar ki ti kont Darian 3-7 lo 2. Ti tough. Mon travay dir pour mon anba dezyenm plas, mon rete. Ki bann match ki ou'n zwe konmsi, ki bann teknik kekfwa ki ou krwar i fer ou fini dezyenm ozordi dan konpetisyon? Anfen, ek mon servis. Trwazyenm pozisyon alors ti al pour Darian Nisset, ki pa ti'n reisi fer okenn viktwar dan sa konpetisyon. Lo kote bann zwer tenis de tab senior, Godfrey Sultan ti bataye kont Mick Crea ek Mario Descharmoy Lablache, e osi Daniel Samsoudin ek Anissa Benstrong. La, Godfrey ti bat Daniel Samsoudin 3-7 lo 1, apre bat Anissa Benstrong 3-7 lo 1, viktwar kont Mario 3-7 lo 0, me i ti perdi son sel match dan en rankont eksitan kont Mick Crea. Apre pran lavans 2-7 lo 1, Sultan ti egalize pour match vin 2-7 partou, e dan senkyenm set desisiv, Mick ti pran lavans 4-1 e menm 6-1, me Godfrey Sultan ti egaliz skor kont Mick pour vin 7-7. Apre Sultan perdi konsantrasyon e Crea i pran lavantaz 9-8, menm ki ti vin 9-9, Crea ti asire ki ti pou fini pli for pour li ranport sa set, 11 lo 9, i bat Godfrey 3-7 lo 2. Alafen, Sultan e Crea, toulede ti'n fer trwa viktwar e perdi en sel match, alors diferans set ti neseser pour konn en venker. Kot la, Godfrey Sultan ti annan en pli bon diferans pour li ranport dezyenm konpetisyon Monthly Challenge pour sa lannen. Mick Crea ti bezwen aksepte dezyenm pozisyon. Ya, se oke, li selman en pti pe tough. Kondisyon fizik i pa tro alaoter, sanmenm sa mon krwar en pti pe problenm. Selman, an zeneral, pa'n mal ale. Ase byen debrouye. Trwazyenm ti Mario Descharmoy Lablache, li osi ti'n reisi fer trwa viktwar, i ti'n bat Mick Crea dan en match enpresyonan, apre bat Daniel ek Anissa. Parey ou'n kapab konstate, bann fiy ti pe zwe avek bann garson. Alafen, se Anissa Benstrong ki ti pe zwe parmi bann senior ki ti fini premye avek en viktwar e trwa defet, tandis ki Angela Payet i ti pe zwe akote bann junior, i ti fini dezyenm. Demen, bann levennman sport i kontinyen lo progranm, kot la pou annan aksyon dan volleyball, beach soccer e football. Annou swiv bann fixtures. Fixtures demen koumsa, nou konmans avek football. Dan Absa Premier League, 3 er apremidi, Rivengers pou zwe kont St Michel dan Stad Amitie, e pli tar 6 er edmi dan Stad Linite, St Louis pou rankontre Light Stars. Dan beach soccer aprezan, 6 er diswar, Glacis pou zwe kont Real Maldives, e 7 er kar, Club Stormy Taka pou zwe kont Sorry. E toulede match pou zwe dan Beach Soccer Arena. Dan Volleyball League Championship aprezan, premye divizyon pour bann zonm, 5 er edmi apremidi, Neo Brothers pou zwe kont St Louis Dynamics, e pli tar, 7 er edmi, Anse aux Pins Sisters pou fer fas kont Takamaka Girls. Sa en match ki la pour en match dezyenm divizyon pour bann fanm. Toulede match pou zwe dan Palais des Sports. E vwala, se avek sa size ki nou ariv alafen nou bilten pour la aswar. Mon remersye zot pour zot latansyon. Pas en bonn sware.